Okay guys, mi amukela ka our YouTube channel mina Dark i Nyiko. Eh, hi hina va tenga hambani. Eish. Ya hi hina va tenga hambani so namuntlha hi ta va hi ri busy hi tlanga bottle challenge leswaku u teka xibodlhela lexi ku xi loko xi tshama laniwani se lowun'wani ta pfa a dya hi ndlela yeleyo. So yeah. You are an angel to me. When I room west, come matilo. Ai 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 sunguleni game before hi dya nkarhi. So lani hi ta va hi ri na kahlekahle leyi kahlekahle i lunch ya hina namuntlha. Loko swo hela n'wana a nga dyanga i game game. I ta dya swa ni madyambu. Mara a ku dyiwi ngopfu. A ku dyiwi ngopfu njhani? I dya hi ndlela leyi u lavaka ha yona. Ah. Exi, exi. Yo, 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 yo. Guys, xilo lexiwani i kota lexiwani. Hambi hi lexi nga full mara va xi vitana kota. Last number ya kona Full kota. A swo. Sweswo. So yeah. Yeah, ku ta va kha ku dyiwa so. Okay, baby, ladies first, okay? Hayi nga ri xava. Kasi wa yi chela cold drink laha, u nga yi chelanga. But it's fine. Yo rhamela yo. Ku nwa kahle. Ana u fanele u pfula loko n'wana a ri busy. Sungula. La munhu nga ku ta dya ri wexe la. Yes. Xave. Ai, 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 ai. U ku rhamela ngopfu ke. A xi a xi yimile mara. A xi ma. Xibodlhela lexi kahle lexi. Nkarhi hi nge dyi la. A fanele hi teke xin'wana hi. U nga ku se wa xi tivela nyana ke. U zama zama ni la ku dya. Yes. Xi nga Twa ndlala he. Ti munhu loko u dya la. Ayiwi kwalani. Ayiwi. Ai. Ha? Yi yo be yi bendini hi yo yo. Mara xi tshamini laya u yo xi puretela we. Puretela yini? Ma. Ndzi twa ku gcina ku ne munhu kokwana. I xibodlhela lexi kahle lexi. A xi kahle hi lava ku dya hina swi ta za swi hola. Ndzi ku balansile kokwana. Xi nga zangi a swi sungule ka mina. Yes, yes. Hi ta za hi dya la. Hayi madoda, ayi madoda, ayi madoda. Hey, wa nga ri wa tlangerisa kumbe. U faka mabadi ka. A nge tirhi mabadi ma wena mara ma ta tirha ka wena. Ah, i xinene xilo lexi. Mi ta za ni dya. Swa navelisa he. Hi Hey yo. Eh, na ku swi lunghisa. Okay. Swi Eh. Loko na swithumba, i langutisa nga ta ku ni ku rhobile. Langutisa. Yo. Yo, mami. Ke a ri nweka on strat. Eish. Lexi mara xi la xi rhanga xi experimentiwa swa ku njhe xa tirha na. Ho gcina hi gcina hi nga tirhanga lo. Se ni la ku. Pimentela mara. Eh, u nga balansi hi mehe. Ela ku balansi hi mehe xitele. Mene we, son. Suka la, ni komba xipeyisi. La ku ni roba. Se swa nuhele ngopfu. A xi yimini laya. Xi nga ze xi fike. Xi nga yimi mina ni nga si na ni nga si na. Hayi xi xa yima mara xo xi lexi. Yima nyana xi ta zamazama u nga nga tirhi ka Yima ka beba. Yima. Ey, ey, okay. Ey, ja, yo. Mm. Hayi baby mara. A yo xi vekelela njhe. U nga dyi ngopfu lava. Nge wa langutisa u nga ta ku ni ku rhobile. Ana wo swi khoma khoma. Swi relax. Mm. Mm. A ka ha tsakisi nchumu. Kasi why ka mi xi nga tshami? U ta ni misa swikhoderingana ka Hayi. Swi nga tsutsumi. Mama swi nga tsutsumi. Hop, hop, hop. Ni kha i luma la. Baby yo vekela wena. Lezi vekela ani. Ku na swi tiveka. Okay, baby. Mhm. Loko swi hela ti U nga heti ka baby. Eh, e cold drink yi ta mangatela nga yona. Almost. Ah, ka baby. U nga heti. Mm. Ah! Baby, hayi u yi tsekatseka. Yi tsekatseka tafula wena. Baby yo swi A ni vekelela. vekeli nchumu ka bebina. Suka. Ende loko ende loko no khoma laha wa ha khome hi voko u vho swi veka hansi hinkwaswo. Njhe leswi ra mabadi kwala. Babe. Malafu nga dyi ngopfu. I phuzu ya sweswi ya cold drink yi tolovela so ya u byala ni byela Not disturb. Sei sure. A ya ha ku. Tikukhamba ta wena. Tona ka paloni. Ti tele musunta tikuma ka wena. Helele byalwa mina mama. Bya hi mali. Dyi dya xurha na So xurha. Loko u xurhini phe. Eka hansi. So xurha. A ya ha ku kambe. Dama. Ende loko munhu a nga dyi u vuya ta ndlala. Ay. Ay, ay. Dyisa leswi swi lavisaka swona. Swi fanele A wa dyi ngopfu. Aha. Yo we. Munhu wa mina mani. Dali wa mina yo. Ro va lahla ku risimu ra dyiwani. Why xi pfuretela? Wa mina ku nwa cold drink ende a swi le ku endleni. Mavhweni phuza nje guys. Hayi i nge heti. Excuse. Ah, lelele, dali wa mina ma. Xo pfureteliwa lexiya. Ayinya sotso hela ku tshika va. Babe. Chik, teka. Eish, aray. Veka hansi, veka hansi, veka hansi. A yo ni rhamela laya. He? Ha. Mpilo tshwa ku ni ta n'wi khumbeka. Veka hansi. Ai, chuwile. Mi chuwile. A ni chuhangi. Exo. Huma ke. Tsek, tsek, tsek. Ngivele ukuphuzela yona. Ah, Excuse you. Excuse us, baby. Excuse us. A ni naveka baby leswi ni nga xurhisa swona na Tik. Yes, tamam. Phela, phela. Naka baby. Ah, ah. Mm-mm. Yeah, bro. Ni xurhe babe. Sure. Veka hansi. Ah, baby. Sorry. Ito yi xurhe. Ah, se a ni challenge, challenge. Bye, la. Se ni byela challenge. Maka challenge is watching. Nga kuma nga watla ku se Se ni xivindzi xo ku nyika. A ni Oh, se loko the winner is wena ke. I dya. Ni to tivekela yona. Ah, u veka kwihi loko hi hi la ku Dya dya after us. continue. Hi tlanga tibodibodi la. Thank you for watching. Thank you. Ya hi khensile. Eish, laha ku na lowa nga wina hinkwenu hi xurheni hi leyi a yi lava nga ku nyana vhele. A swo la next time ta kuma xikotana lexitsongo lowun'wana vhele. Hi heta. Ona hi nga dyi tipulani. Hi heta ya maketela wa. Kambe mi subscribe la mi tlhela mi like la mi share la. Inkomu. Tanko. Matenga hambana.